ja must ei saa, kui see pole läheda, pole läheda. Siia, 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 siia. Ma ei ole hakka. Noh, see brille ees on kui kaks loos. Võrralikul. Vanemad naised mulle meeldi on... Meile tavad sussi, siis üks tõi sussi, sussi, sussi tõi sussi. Meile tavad sussi, siis üks tõi sussi, sussi, sussi tõi sussi.